Baban tüm oyunları alt üst etti. Daha iyi oldu. Kocabaş ulağın elindeki kağıtlara ulaştığı zaman Haymi Alay Ertuğrul kendi elleriyle teslim edecek. Evlat, bu meseleyi hallettik diyelim. Peki ya sonrası? Nasıl yani? Baban basiret göstermez evlat. Eğer bir obada bey basiret göstermezse o obada huzur kalmaz. Kayılar geldiği günden beri gün yüzü görmedik. Tek suçlusu onlar mıdır? Baban da en az onlar kadar suçludur. Sözün kısası evlat. Bu böyle devam ederse beylik babanın elinden gider. Beyliğe sen sahip çıkmalısın. Ya ulaktan alırlarsa o vakit ne edeceğiz ana? Her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Deldemir, Halime'yi obadan çıkarabilir miyiz? Çok zor hayvanım, çok zor. Obadan dışarı kuş bile uçurmazlar. Ana, Ahali ne der? Bir süre ortadan kayboldum, bir sürü vukuat olmuş. Durum çok tehlikeli oğul. Ulak ellerine geçerse ipler tamamen kopar. Ne ulağı ana? Sultan Alaaddin'e gönderdiğimiz ulak. Vah başımıza gelenler vah. Bu zekice oyunlarınızı benimle paylaşsaydınız. Amcama ben yolladım. Buralarda olsaydınız malumatınız olurdu Gündoğdu Bey. Yok Halime Hatun yok. Belli ki sen bu otağda sultanlık oynamak istersin. Sen sultanlık oynamak istedikçe ahali birbirine kırılır. Biz senden kardeşimin yerini öğrenmek istedikçe sen bizim başımıza bela açarsın. Ne olacak şimdi? Peki nereden öğrenmişler bu ulağı? Ertuğrul'umu ancak sultanın buyruğu kurtarır. Bu duyulursa hadise çok büyür. Allah'ım, sen emanetimize sahip çıkasın ya Rabbim. Amin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bamsı. Bamsı? Aleykümselam. Hayvanım. Şükür kavuştur ana. Ustam. Hoş geldin Helal. Beyim. Hoş gelmişsin. Hoş gördük beyim. Halime bacım. Hoş geldin Bamsı. Nerede kaldın be deli uşağım? Dağlarda depüşürük ustam.